sound. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Keén asó Rohingya baf báin? Gom asó buli acá gorí. Alhamdulillah, mui yó gom así. Mui onorar bái Abdul Hái. Aijja TV ar News or torfóttun onorar muntu kessú Rohingya koumor hóbor loiyóre házir ówa giyé. Aijja 28 tarík August 2025, aijjar hóbor óilde ziín Coktom mare elómdar matáwala asé, iínoré Mog bagiye dóri dóri lizar gorí de, iínoddá Butidongot mosjid modorosa ókkolot mare Mog bagir gáñthi baníbolla entezam gorí de, iínoddá ziín niki Mog bagi ókkol asé, hítara Rohingyar femili ókkol Mongduttún bekanuni goillé buli hoiyóre dóri lizar gorí de híin, ar duwá bekosúr Rohingya main bunguram foriyóre zohóm óiye de iínoddá Bangladecór kemot mare endilla hána finar modot bon gorá zaibou buli hoiyóre hoiyé de iínor babote onorar muntu hoiyúm buli acá gorí. Ehá, foóila sátot mare ziyán niki Butidong asé, yíanoré Mog bagiye kobza gorónor baade endilla 37cán foijjonto Rohingyar fararé Mog bagiye táb gorí niyalai de félaiyé. Ar kessú fara ókkol asé de, iínot mariyó zai zaiyóre dhoilla bodhoilla zulúm ottasari ókkol gorér. Ar hás goríyoré tarár target óilde Rohingya koumor zibá niki Islam dormo asé, ibá de hísafe Rohingya koumor ziín niki mosjid modorosa asé, iínoré cóhid gorí féler. Ehá, ziyán Butidongor Alliyongor Kajjefe ziyán niki asé, yíanor bor moloi sáfor ziyán niki bor mosjid asé, yíanoré báñgiyóre mosjid híanot mare Mog bagir gáñthi banaibólla buliyóre, endilla goto hailla ziín niki Mog bagir membor ókkol asé, itará farar mare aiyóre, farar murubbi ókkolóre, ulama ókkolóre dakiyóre, endilla guá mocora hísafe tará ziín niki Mog bagi asé, itarár torfóttun hotábattára hoiyé de éçe, ziyán tuáñrar farar mosjid asé, añárattún yíanoré lager, yíanoré báñgiyóre añárattún gáñthi bana forer, añárattún óice yendilla ókkolór riyúm ókkol bana forer de hísafe añáráre mosjid yían do. Ehá mosjid yían añára nobáñgiyum, tuáñra ador goríyoré mosjid yían báñgi do, baade ar híanot mare gáñthi ekkán bañdíyum, kintu ziín niki thiañ foicá lagibó, iínoré faijja ókkolóttun diya foribó, endilla hoiyóre Mog bagir torfóttun hoiyé. Ehá farailla ókkolé endilla añára honó sual gorí fariyum né, en hoiyé bar tuáñrattún sual goríbar honó ejazot nái. Añára magidde yían tuáñra cúkuriya goró, añára mone hoóde yíanoré loi fari, kintu tuáñrare hoóidde yíanolla tuáñrare rahám gorír, tuáñrare ador goríyoré hoóidde hísafe tuáñrattún mosjid yíanoré báñgiyóre añárálla ekkán gáñthi banai diya foribó, endilla hoiyóre farailla ókkolóre Mog bagiye giyé goi hoódde yíanoré zana giyé. Ehá Mog bagiye Rohingyar farar dettót mare mosjid báñgi, mosjid yíanot mare gáñthi zettót farar bútore banaibó hoór, Mog bagir torfóttun zulúm goríbolla buliyóre torika banaibó de hísafe oinno farat endilla zulúm goijjé de yíanolla. E farar manúic iín Bangladecót mare zaiboilla ar endilla kessú kessúye toiyari gorér, ar kessúye dhorot mare zindigi gorér, hás goríyoré mosjid modorosa ziín asé, iínoré agottún Mog bagiye target gorédde yíanolla dhoror sáñte endilla Alliyongottún uggúa Rohingyaye DVR ot mare hóbor zanai. Ehá, ziín Mog bagi asé, hítara Rohingya koumor hás goríyoré elómdar, foicáwala, matáwala ziín niki Rohingya asé, farar murubbi ókkol, iínoré hótom gorí féler, ar dóri dóri kidnap gorí gorí lizai duniyattún hótom gorí féler, ar kessúre hoçé añzai féler de yíanor yó dahá za. Endilla yar age nisor paáçot mare goijjíl, ehón Arkanor uoror paáçot mare ziyán niki Cok Thothon asé, yíanottún endilla Rohingyar intellectual ziín niki murubbi ókkol, elómdar ókkol, mastor ókkol, moloi ókkol, foicáwala ókkol, iínoré sai saiyóre tará target gorí dóri dóriyoré lizar goi hoódde yíanor yó hóbor faa giyé. Yíanolla endilla Arkanor uoror paáçot asé de Rohingya ziín niki lekáfora goijjá, elómdar, thiañ foicáwala iín becá beci sóoliyóre tákibolla buliyóre añárar torfóttun dorhás gorá zar. Ehá, ziín niki Mog bagi asé, ítara goto hailla binna 8 bazi, ziín niki Cokthom mari Ruáingar fara ókkol asé, iínottún 13 zon foijjonto elómdar, foicáola, baade matáola manúic Mog bagiye dóri loigiyé goi hoódde, yiánor yó hóbor faa giyé, ar taráre dóri loigiyé dé hóbor asé dé, hoçé raikké, hondilla goijjé, iínor honókkada detail zani nofaré, ar femilir torfóttunó tarár loiyóre kontak goittó noder Mog bagiye, añára hoói nofarí, zaileyó añára hoói nofarí, ítarar loi dola ói nofaríba, ítararé añárattún emarjensi saik gorá forer endilla hoóiyoré yó juab der hoódde yiánor yó zana giyé, ar hás goríyoré ziín niki Mog bagi asé, ítara Cokthom mare endilla sairgán foijjonto Ruáingar farattún 13 zon foijjonto loigiyé goi, iín óilde ziyán niki Fenti buli hoóiyoré, ziyán niki Fáiti, ziyán niki fara asé, Zailla fara hoó, yiánottún baade Waking, ziyán niki Hangdi fara ziyán niki asé, yiánottún baade Walaking, ziyán niki Kinglong fara buli hoó, baade Thongthong, ziyán niki Torong fara hoó, yiánottún sairgán foijjonto farattún e Ruáinga ziín niki elómdar asé, ítararé loigiyé goi hoódde, yiánor yó hóbor faa giyé, ar hítarattún ki hosúri loiyóre dóri loi zoódde, yiánor yó femili ókkolor torfóttun sual goijjé bar, hosúri tók notók, añárattún taráre cók cúba asé, saik gorá forer, endilla hoói femili ókkoloré juab diyé hoódde, yiánor yó zana giyé. Ehá, ze Ruáinga gín niki dóijje, híin óilde, dibar nam ek lombor mare U Su Wing, 42 bosór, bafor nam Shwe Theng, baade dui lombor mare U Aung King, bafor nam Umar Abbas, tin lombor mare U La Mong, 39 bosór, bafor nam U Ubaidullah, baade ítara beggílin ziyán niki Zailla fara asé, yiánor baade aró ziyán niki endilla oinno Handi fara ziyán niki asé, yiánottún ancto zon foijjonto loigiyé goi. Ere bútore ek lombor mare Nur Husen, 45 bosór, bafor nam Abdur Rohim, baade Kamal Ahmod, 45 bosór, bafor nam Sidik Ahmod, baade tin lombor mare Muhammod Noyum, 30 bosór, bafor nam Twin Ting, baade sair lombor mare Muhammod Taher, 38 bosór, bafor nam Muhammod Naser, baade Shaikul Islam, bafor nam Haidor, baade areggúa Luing Kuku, 41 bosór, bafor nam Nur Husen, areggúa Mong Tingla, zibá niki asé, bafor nam Zolil Ahmod, baade areggúa Lala, 38 bosór, bafor nam Hobira, ítara beggín Handi fara hoóde yiánor de hóbor faa giyé, baade areggúar nam Them Mong, bafor nam Soyidul Bocor, baade U Ba Thing, 38 bosór, zibá niki bafor nam Husen, ítara tinízon Thongthom farar, baade areggúa óilde Waliking ziyán niki Kinglong fara ziyán niki asé, yiánottún ekzon loigiyé goi hoódde yiánor yó hóbor faa giyé. Ehá ítara beggínottún honó hosúri nái, farar mare cúndor gorí, faralli ókkoloré sóoliyóre, Mog bagiye ziyán hoó yián goríyoré, ze kessú lage hé kessú Mog bagire farallattú tulatuli gorí, yáto nize di fare endilla goríyoré di, honó dhilla goríyoré nizor jan basai aiyé dé hítararé, endilla matáola tará ziín Mog bagiye kraim ókkol goijjé, iínor malumat zane dé hísabe, ítararé Mog bagiye dóri loi zaiyóre añzai felaiyé hoódde, yiánor yó hóbor faa giyé. Endilla Mog bagir torfóttun sai saiyóre zulúm gorí loi zargói, aró ítararé hoódde, tuáñra kala Bangali ókkol, tuáñra hás goríyoré Arkanot táile añárar zuta fusó, kuñir boni táko, kintu oinno mikká, baár mikká zaódde óite gile tuáñra añárar burái goró, añárar hosúri do, eén hoiyóre endilla tuáñrar dec yián no, yián añárar dec, añára kobza goijjí dé, tuáñrattún eçé táibolla honó hók nái, añára zendilla gorí rakí, endilla gorí tákito mone hoódde óite gile faribá, endilla hoiyóre Mog bagir torfóttun ziín niki kraim ókkol gorér, iínoré goddari goríyoré hótom no gorér, lagatar zulúm ottasari ókkol gorédde yiánor yó dahá zar. Ar héndilla Bormar ziín niki militari asé, ítara loi Mog bagi loi larái ókkol Mongdu mare óilde héçe becá beci Ruáingga ókkol ikká uikká zaiyóre sára loiyé, endilla Bangladecót kessú sára loiyé, ehón zettót mare larái tam óiye, kessú Ruáingga ókkol sur goríyore Bangladecór héçake Mog bagi ejazot loiyóre giyé, arekbar Mog bagir ejazot loiyóre goille areggúa fatiye endilla bekanuni Bangladecóttun goillodde eén hoiyóre 10 zon foijjonto Ruáingare, ziín niki Mog bagi asé, itará dóriyóre. Ziyán niki dui lombor yekkuar ítara 10 zon beggín ek femilittún 10 zon Ruáinga ín dui lombor yekkuar ziyán niki asé, yíanor ehón ziyán niki Miyoma yé sake asé, yíanor mare toitta dóriyóre raikké, ar hítarare beca beci borhuza ókkol, borham ókkol gorá der hoódde yíanor yó zana giyé, baade endilla ítarare 26 tarik Ogost 2025 din endilla dalal ókkol loiyóre hotábattára, Mog bagir loi hotábattára endilla alliance óiyore ítara loiyóre negotiation gorónor baade endilla tiañ foicá loiyé de óibo, tiañ loiyé buli nohór, kintu tarare Mog bagiye eri diyé, kintu oinno family ziín niki asé ítara nitti dhoror mare zindigi gorér hoódde yíanor yó endilla Mongduttún kessú Ruáinga ókkole DVR or mare hóbor zanai. Ar beca beci Ruáinga ókkol endilla Bangladecór héçake sussar goríyore farar gái, endilla farai nofaré fán, faraile yó mori zagói fán, Mog bagir torfóttun rasta rasta farade rasta ín ammare main bom ókkol beca beci gañraiyé hoódde yíanor yó hóbor faa giyé. Endilla duwa Ruáinga Mongdur héttun endilla aidi rasta mariyó Mog bagiye main bom ókkol gañraiyé, ar endilla aidi ziín niki pablik ókkol asé, ítara áñçi zadde héçe bom ziín niki asé, iínoré uram foronor zoriya beca beci zohóm óiye hoódde yíanor yó hóbor faa giyé, ar ziín niki landmine ókkol gañraiyé iín sai sitiyóre Ruáinga ókkol áñçi zaile fúçi zagói fán endilla gorí Mog bagir torfóttun gañraiyé hoódde yíanor yó zana giyé. Eha zettót mare nizor jan, nizor mal, arekkada eddíkka eriyóre Bangladecót mare nizor feçolla buliyóre, jan basaibólla buliyóre, faraibólla kucíc gorédde endilla Ruáinga ítarar rasta mare Mog bagiye hás goríyore main bom garonor zoriya uggúa Ruáinga nizor theng saf goríyore siri giyé goi, ar uggúa endilla beca beci zohóm óiye hoódde yíanor yó zana giyé. Ítarar bos hosúri nizor jan basaiyóre oinno decót mare zaiyóre sara loibólla kucíc gorédde yían buli hoiyóre endilla Ruáinga ókkole hoódde yíanor yó zana giyé. Ar din bodin endilla Mog bagir torfóttun beca beci zaga ókkolottún kidnap ókkol gorér, ar kessúttun tiañ usul gorér, ar kessúre endilla baijjaiyóre mari féler, ar kessúre añzai féler, endilla baijja baijjaiyóre mari félaiyóre félai diyé de, endilla Ruáingar 2 mac baade, 3 mac baade, endilla añçi ókkol baade, matár thala ókkol, endilla fadde yó dahá zar. Endilla ziín niki war crime ókkol, dui lombor genocide Mog bagiye cúru goijjé de yíanolla buliyóre endilla Ruáingar ziín niki murubbi ókkol ar nojuwan fuain ókkol, moloi ókkol, ustad ókkol beggín ettefakor sáte Arkanor mare ze niki Ruáinga koumore zulum goríbo, ítara loiyóre nizor jan mal loiyóre kurbani di endilla jihad goríbolla beca beci Ruáingar nojuwan ókkol toiyar ói zargói de yíanor yó dahá zar. Endilla zettót mare zulum goróiya bec ói zaibói, étukkúnot mare zulum híinor ulda tíyaibolla yó hámaka toiyar ó. Endilla Ruáingar maa boinaindóre ziín niki maijjé, nizor sukúe dikké, nizor sukúr uore mari félaiyé, rep goijjé de ítarattún endilla nizor imanor hátiri endilla jozbati loiyóre, nizor mal jan loiyóre kurbani dibolla beca beci Ruáinga ókkol endilla ehón muram mare nizor zindigire kurbani gorédde yíanolla buliyóre. Ar uggúa Ruáinga báiyain zentará niki azad asó, firi asó, beggíline tiañye fare, male fare, hár ekkada loiyóre modot goríba, hotáye fare abas tuliba, ar hítaralla buliyóre Allar hañsé kamiyab óibolla dua goríba buliyó acá gorír. Ar ze báiyain niki hás goríyóre Arkanor zominot mare endilla cóhid ói giyé goi, ítarar femilire yó onorá báiyainde no foráiba buli acá gorír ki Allah tará nizor koumolla buliyóre nizor janore Allar rastat mare kurban gorí diyé, ítaralla buliyóre ehór duiyór dua gorón, yián honókkada añárattú no zaibó, ar tarár femililla ehátkana modot gorón, ítaralla ekkada dhoóñr modot bonibó de yiánolla buliyóre, ar uggúa báiyainde ítarare modot goríba buli acá gorí. Ehá, kemor mare hás goríyóre ziín niki Ruáingar activist ókkol asé, ítara beca beci endilla zaiyóre Ruáinga koumor loiyóre dolo óiye nizor koumor azadir hóab loi, ar jenosaidor yadgirir din loiyóre, hás goríyore beca beci Ruáingga ókkol endilla kemot mari giyé, ar bidecóttun endilla zibá niki Tóngking asé, ibár torfóttuno beca beci Ruáingga koumor insáfor babote hotá hoiyé, ar zibá niki Neso Luing asé, ibár torfóttuno endilla IDP kem asé de híin, ammare zulum ottasari ókkol goródde iín, baade tará duk tokolif badde híin, Arkanor mazé basi asé de itará hoddúr tokolifi zindigi ókkol gorédde, ar itará bos bana hánalla, hánalla bóliyore nizor fet fali nofariyore beca beci Ruáingga ókkole nizor jan nizore nize hótom gorí feledde endilla beca beci asé. Duniya yiánor mazé táki nofaredde feçolla bóliyore. Endilla bout dilla riport ókkol hás goríyore Ruáinggar ektivist ókkolor torfóttun intarnecenal komiunitir muúntu endilla sabmit goijjé de dahá giyé. Ar hás goríyore zibá niki endilla Sujauddin buli hoiyore asé, zibá endilla uggwá coktor bái, ibáyo endilla Ruáingga koumor babote hás goríyore abas diyé, íbar abasottún endilla aró beca beci Ruáinggar maa boinain ziín niki asé, bái boinain ziín niki asé, kemottu giyé itará sef zunore dimand goijjé, ar nizore nize hefazot goríbolla yó duniyar tún dorhás goijjé, ar nizore nize hefazot goríbolla bóliyore Ruáingga koume toiyari gorédde, ibá mari duniyar torfóttun norukíbolla bóliyore yó endilla dorhás goijjé. Ar hás goríyore zibá niki Sujauddin hoóde, ibár torfóttun uggwá vidiyo dekílam, ibáye hoódde añárar Ruáingga koumor repatriation óiti eçé ek nombor ammar insáf laibo, dui nombor ammar sef zon hámaka laibo. Kiyólla Ruáingga koum wafes zaile taráre haçibó de, maribó de, iínottún hefazot goríbolla intarnecenal saport hámaka laibo. Yáto fúañti fúañti Ruáingga koumore ekkán rasta gorí diya foribó de, nizor maa boinaindóre nize hefazot gorí fare fán, ítarare mozbut gorí do. Ar hítara toiyar óibolla saádde óite gile, ítarare hóraf manúic buli hoiyóre, taráre tuáñra rukíbolla kucíc nogoijjó. Tará zodi endilla beháñ rasta zadde óite gile, taráre sóiyi rasta cíkai do. Ar tarár maa boinaindóre tará hefazot goríbolla buliyóre zibá niki toiyari gorér. Ar Arkan zomin hoóde yián Ruáinggar, ar Mogoró, Mog, Arkan zomin ammare Ruáingga age aiccé, baade Mog aiccé de. Yiánor mani Ruáinggaye Mogore tákito nodibó yián no. Kintu Mogore yó tákito dibó, endilla kanuni torika loiyóre. Ar Arkanor zominore hámaka Ruáingga koume azad goríbo, goríbo. Ar endilla azad goríbo de híin ammare, azad goríbolla toiyari gorí de híin ammare duniyaiye norukó, ar híin ammare taráre moka do, ar Ruáingga koumore endilla jenosaid ar gorí nofare fán, yiánottu kada duniyaiye ekcon loi zo buli hoiyóre, endilla beca beci Ruáinggar yut ókkole, student ókkol, lidar ókkol ziín niki asé, itará intarnecenal komiunitir muúntu Bangladecór mare zibá niki hai konfarens óiye, ibá mare hoiyé de yiánor yó dahá giyé, fúañti fúañti ziín niki Bangladecór politician ókkol, baade ektivist ókkol, ar duniyar lidar ókkol, duniyar ektivist ókkol asé de itarár torfóttuno añára gal beca beci baijjaiyí, beca beci hoó felaiyí, ar Bormar kriminal iínor hélaf hámaka ekcon luwa foribó, itarár sóiyi rastar uore hámaka anón nan zoruri, ar Ruáingga koumor fúañti tíaiyó za foribó, Ruáingga koumolla buliyóre endilla ham gorón nan beca beci zoruri, ar gale abas tuli faida nai buli hoiyóre yó hoiyé de yiánor yó zana giyé. Fúañti fúañti zibá niki UNICEF asé, UNHCR or torfóttun hás gorí WFP asé de itarár torfóttun ekkán goto hailla elan niyalaiyé de híin óilde Bangladecót asé de 12 lakor uore foijjonto Ruáingga ziín niki asé, itaráre hána finar modot gorá zibá niki asé, ibá Novemboror 30 tarikor baade añárar torfóttun ar modot gorí nofariyum. Novemboror 30 tarik baade lótiyóre añárar torfóttun zibá niki modot gorír, ibáre tíya gorí felaiyum buli hoiyóre yó hoódde yiánor yó dahá za. Ehá, tíya goráibo de kiyólla hoilé Novemboror 30 tarik foijjonto WFP ttún hána finar modotor thiañ foicá asé. Disemboror 1 tarik lótiyóre 13 lak foijjonto Ruáingga asé de itaráre hána finar modot goríbar rasta nai, kiyólla bajet furai zaibogói. Yiánolla buliyóre hom az hom endilla thiañ foicá añára héddur foijjonto rakí fariyum de, ar muúmikká modot gorá foribó de gile añárattún thiañ foicár beca beci zorurot buli hoiyóre, zibá niki Bangladecór mare WFP ttún dairektor Dominica Scalpelli buli hoi asé de ibár torfóttun Bangladecór Daily start zibá niki asé, ibáre hoiyé dé yiánor yó zana giyé. Ar aibó dé bos bana de niki Ruáingga ókkolore 12 dholar foijjonto dedde óite gile 173 miliyon foijjonto dholar thiañ kemor mazé lagibó. Ar héçe hás goríyoré 12 dholar foijjonto ek macor mazé dedde óite gile edún hámoká zorurot, yiánoré hámoká beggúnottún saiyóre za foribó. Ibá uggúa jan basaibár zorurot, zorurot yián duniyattún fura gorá foribó buli hoiyóre yó hoiyé dé yiánoré zana giyé. Ehóno zodi Ruáingga koum tham no dé óite gile endilla mouka faiyóre Arkanor zominor mazé zaibolla, nizor hók nize loibolla toiyari no goré dé óite gile Ruáingga koume muúntu honóttor mazé zomin hoiyóre nam dóribar mouka no táibo dé yiánolla buliyóre ehón thaim aigiyé goi, tham faizó goi. Ar NGO sóri loiyóre duadi no goríyo, Allar waste nizor górot mazé nize zaibolla buliyóre nizoré nize toiyari goró, takot ola bano, ar mikkáttun onora bol baraiyóre nizor zominot nizor maa boinaindor hefazot goríbolla buliyóre toiyar ói zaiba goi buli acá gorí. Añára Ruáinggar hóbor gán saiyó dé yiánolla buliyóre beca beci cúkuriya. Lagatar muúntu saité mone hoó dé óite gile añárar YouTube channel subscribe goró, ar báiyor hañsé foóñsaité mone hoó dé óite gile share goríba buli acá gorír. Aijjar hóbor óilde eddúr. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.